Pelajaran kita hari ini adalah ayat 193 hingga 195, masih lagi dalam surat Al-Baqarah, di bawah tajuk jangan campakkan dirimu ke dalam kebinasaan. Banyak pengajaran yang boleh kita ambil dari ayat ini. Ayat ini antara lain nanti akan digunakan oleh ulama untuk mengharamkan rokok. Merokok kan sama dengan mencampakkan diri dalam kebinasaan. Baik, sebelumnya marilah kita baca dulu bersama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. Terjemahan ayat. Dan perangilah mereka sehingga tidak ada fitnah lagi, dan sehingga ketaatan itu hanya semata-mata untuk Allah. Jika mereka berhenti dari memusuhi kamu, maka tidak ada permusuhan lagi kecuali terhadap orang-orang yang zalim. Bulan haram dengan bulan haram, dan pada sesuatu yang patut dihormati, dan pada sesuatu yang patut dihormati berlaku hukum qisas. Oleh sebab itu, barang siapa yang menyerang kamu, maka seranglah dia seimbang dengan serangannya terhadapmu. Bertakwalah kepada Allah dan ketahuilah bahwa Allah beserta orang-orang yang bertakwa. Dan belanjakanlah harta bendamu di jalan Allah
Dan janganlah kamu menjatuhkan dirimu sendiri ke dalam kebinasaan. Dan berbuat baiklah, karena sesungguhnya Allah menyukai orang-orang yang berbuat baik. Kita terus saja kepada tafsiran ayat. Dalam ayat-ayat sebelum ini Allah menyuruh orang-orang yang beriman agar memerangi orang-orang kafir di mana saja mereka dijumpai, dan mengusir orang-orang kafir dari tempat mereka, mengusir umat Islam, yakni Mekah. Kalau umat Islam usir orang-orang kafir dari Mekah, wajar tak? Wajar tak? Di mana kewajarannya? Karena mereka pernah usir orang Islam. Ini bukan kes balas dendam, bukan. Allah benarkan begitu. Siapa buat kamu, kamu balas dengan balasan yang serupa. Itu sebabnya di dalam Islam, sebagai contoh lain, boleh tak dalam peperangan agama Islam dengan kafir, orang kafir yang ditawan boleh tak dijadikan hamba? Boleh tak? Apa sebab boleh? Sebab orang kita pun dia hamba kan? Itu maksudnya. Karena orang-orang Islam yang ditangkap mereka perhambakan, orang Islam layak sebagai balasan kita jadikan mereka hamba juga. Sebagai contoh. Okey. Itu pada ayat dahulu. Pada ayat berikut pula Allah Subhanahu wa taala menyatakan matlamat pengusiran tersebut. Apa dia matlamat pengusiran tersebut orang kafir dari Mekah? Agar tidak ada lagi fitnah dan umat Islam berasa aman dalam mentaati Allah tanpa gangguan orang kafir. Dulu Ustaz ada sebut 3 masjid yang paling utama dalam Islam dan kita digalakkan untuk menuju ke sana. Masjid apa Pak Nurdin? Pertama, Masjidil Haram Makkah. Yang kedua, Masjid Nabawi. Yang ketiga, Masjid Al-Aqsa. Sekarang kita terasa tak hikmah pengharaman Mekah dan pengharaman orang kafir masuk Madinah? Dapat kita rasakan tak? Dapat kita rasakan bila kita compare dengan Palestin tak dijadikan tanah haram. Betul tak? Susah kita nak asal Palestin, karena Palestin bukan tanah haram yang orang kafir tak boleh masuk. Betul tak mereka yang dominan? Andai kata Mekah dan Madinah tidak diisytiharkan tanah haram, sedangkan naik haji mesti tawaf mengelilingi Kaabah, mesti sa'i Safa Marwah, air Zam-Zam datang dari sana, kubur Nabi di Madinah. Bila tak diisytiharkan sebagai tanah haram, ada kemungkinan tak jenazah Nabi, jasad Nabi dah tak ada lagi di sana, dan kita umat Islam tak boleh masuk Mekah dan tak boleh naik haji dan umrah? Begitu terasa. Sekarang lebih terasa. Itu dia. Kena usir karena mereka pernah mengusir umat Islam. Okey, kita teruskan dengan tafsiran ayat. وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ وَيَكُونَ الدِّينُ لِلَّهِ فَإِنِ انْتَهَوْا فَلَا عُدْوَانَ
إلا على الظالمين. Dan perangilah mereka sehingga tidak ada fitnah lagi, dan sehingga ketaatan itu hanya semata-mata untuk Allah. Jika mereka berhenti dari memusuhi kamu, maka tidak ada permusuhan lagi kecuali terhadap orang-orang yang zalim. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menyuruh umat Islam memerangi orang-orang kafir sehingga tidak ada lagi fitnah dan kekufuran serta gangguan yang mengancam kewujudan umat Islam di Mekah. Macam saya sebutkan tadi, andai kata kawasan itu tidak diisytiharkan sebagai tanah yang haram orang kafir masuk, kita tidak nafikan kekuasaan Allah. Allah boleh saja musnahkan jika ada usaha orang kafir yang ingin mengganggu Kaabah. Kuasa tak? Sebagaimana terjadi pada tentera bergajah. Allah boleh saja. Yang dimaksudkan dengan sehingga tidak ada fitnah lagi ialah sehingga tidak ada lagi kekuatan bagi mereka untuk mengganggu kamu dalam menjalankan tugas-tugas agama kamu dan usaha-usaha penyebaran dakwah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, ditinjau dari sudut lain, sama ada kita perasan atau tidak, kita bersyukur kalau Mekah Madinah di bawah jagaan Arab Saudi. Sama ada kita perasan atau tidak, setiap tahun suara Syiah minta diserahkan kepada dunia agar mereka juga boleh turut mengatur Mekah dan Madinah. Betul tak? Bila sampai ke tangan Syiah, hancur. Betul tak? Sama ada kita terasa atau tidak. Arab Saudi, walau di sana sini ada kekurangan, mereka tetap Ahlus Sunnah wal Jamaah. Syiah tak berpuas hati. Mereka minta supaya mereka juga turut serta mengatur. Mengapa tak diserahkan Mekah dan Madinah kepada umat Islam seluruh dunia? Kita fahamlah matlamatnya. Oleh sebab itu, bila kita lihat percaturan politik antara Arab Saudi dengan Yaman hari ini, ada kaitan tak? Mengapa Arab Saudi merasa perlu mempelopori untuk hancurkan yang ada di Yaman? Sebab mereka dapat sokongan padu dari Iran. Syiah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Ustaz ulang, yang dimaksudkan sehingga tidak ada fitnah lagi ialah sehingga tidak ada lagi kekuatan bagi mereka untuk mengganggu kamu dalam menjalankan tugas-tugas agama kamu dan usaha-usaha penyebaran dakwah. Bapak-bapak dan ibu-ibu, kalau perasan apa yang Syiah lakukan di Mekah dan Madinah, kita yang duduk 10 tahun di sana tahu. Mereka tidak salat di Masjidil Haram Mekah dan Madinah. Mereka buat di bangunan-bangunan tempat mereka menginap. Kita dengar cara azan mereka, hayya anna ali waliyallah. Itu disebut-sebut. Macam mana mereka kalau ikut serta mengatur Masjidil Haram dan Masjid Nabawi?
Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Adapun makna sehingga ketaatan itu hanya semata-mata untuk Allah. Ustaz ulang, sehingga ketaatan itu hanya semata-mata untuk Allah. Maknanya ialah sehingga umat Islam di Mekah benar-benar ikhlas beribadat hanya kepada Allah yang Maha Esa, tanpa mempunyai rasa takut dalam menjalankan syiar-syiar agama. Ini belum lagi ditinjau dari sudut lain. Barangkali di Madinah itu 2 kubur sahabat di samping kuburan Nabi pasti dipugar. Betul tak? Kalau Syiah yang memerintah. Betul tak mereka sangat benci dengan Abu Bakar dan Umar? Sehingga dalam kitab mereka disebut, tidaklah gandengan Abu Bakar dan Umar exactly bagaikan gandengan Firaun dan Haman. Bayangkan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sebagaimana dimaklumi bahawa orang-orang kafir di Mekah pada peringkat awal keislaman sungguh bebas dan aman menjalankan ibadat mereka. Apa ibadat mereka ketika itu? Menyembah berhala. Kota Mekah menjadi pusat kesyirikan. Zaman itu Mekah menjadi pusat kesyirikan. Apa sebab? Betul tak? Mekah menjadi tumpuan kunjungan umat sedunia hari itu. Mereka naik haji. Sedangkan di Kaabah, betul tak? Terpacak di situ 360 berhala. Kota Mekah menjadi pusat kesyirikan dan Kaabah pula menjadi gudang berhala. Sedangkan orang-orang yang beriman diusir dari Mekah, dan kalaupun mereka menetap di Mekah, mereka senantiasa dalam ketakutan karena menjalankan tugas-tugas agama seperti beribadat dan berdakwah. Tak boleh. Tetapi sekiranya orang-orang kafir tersebut berhenti memerangi atau memusuhi umat Islam, maka umat Islam juga mestilah menghentikan permusuhan dengan mereka, kecuali terhadap orang-orang yang zalim, sebagai pengajaran bagi mereka sehingga mereka menghentikan permusuhan sepenuhnya. Nah, pada ayat berikutnya Allah teruskan, Asy-syahrul haramu bisy-syahril harami wal hurumatu qisas. Wa man i'tada 'alaikum fa'tadu 'alaihi bimithli ma i'tada 'alaikum wattaqullaha wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Bulan haram dengan bulan haram, dan pada sesuatu yang patut dihormati berlaku hukum qisas. Oleh itu, barang siapa yang menyerang kamu, maka seranglah dia seimbang dengan serangannya terhadapmu. Bertakwalah kepada Allah dan ketahuilah bahawa Allah beserta orang-orang yang bertakwa. Nah, apa pula maksudnya bulan haram dengan bulan haram? Itu sebabnya, setuju tak kalau Ustaz Kasar katakan bahawa terjemahan saja tak cukup untuk memahami Al-Quran? Kita perlu pada tafsiran. Tafsiran ayat. Allah menjelaskan di dalam ayat ini bahawa larangan berperang dalam bulan-bulan haram hanyalah terbatas jika umat Islam memulai serangan terhadap orang kafir, bukan dengan tujuan untuk mempertahankan diri.
Bulan haram ada berapa bulan? 3 atau 4? Arba'atu hurum. 4. Arba'ah. Tahu apa dia bulan-bulan itu? Dari 12 bulan? Syawal, Zulhijjah. Okey. Asal jangan jawab Januari, Februari aja. 3 bulan berturut-turut, kemudian selang 1 lagi bulan. Okey, Ustaz dah tolong. Apa dia? Zulkaidah bermula, Zulhijjah, Muharram, Rajab. Zulkaidah, Zulhijjah, kan ini berurutan. 2 bulan terakhir, Zulkaidah, Zulhijjah, Ramadan. Sekarang Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah, dah 2 penghujung tahun. Zulkaidah, Zulhijjah. Kan tak bulan pertama Muharram dah. Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, tidak. 3 bulan itu tidak berselang. Rajab, bulan keempatnya Rajab. Itu sebabnya dari satu sudut, bulan Rajab ada kelebihan tak? Ada kelebihan dari sudut itu. Bukan dari sudut bila beramal lebih afdal. Kan banyak kita dapat WhatsApp baru-baru ini, Rajab, kalau puasa 1 hari Rajab dapat sekian, bila puasa 2 hari sekian. Tak ada. Itu tak ada hadis yang sahih. Malah hadisnya maudhu', palsu. Tapi Muharram salah satu dari 4 bulan yang diharamkan berperang. Betul tak? Dari sudut itu dia ada keistimewaan tersendiri. Sekali lagi, hadirin dan hadirat, 4 bulan haram itu, maksudnya haram apa? Haram berperang. Yes, itu yang lebih tepat lagi. Haram memulai. Ofensif. Tapi bila ada yang memerangi kita di bulan itu sebagai defensif, boleh tak? Boleh. Mempertahankan diri boleh, membalasnya. Jangan bila mereka serang kita tak angkat senjata, menyerah diri saja, tak boleh. Larangan itu hanya memulai yang tak boleh. Tapi untuk mempertahankan diri dibolehkan. Okey, Ustaz ulang. Allah menjelaskan di dalam ayat ini bahawa larangan berperang dalam bulan-bulan haram hanyalah terbatas jika umat Islam memulai serangan terhadap orang kafir, bukan dengan tujuan untuk mempertahankan diri. Umat Islam diperbolehkan membalas serangan yang dimulakan oleh orang-orang kafir walaupun dalam bulan-bulan haram. Walaupun dalam bulan-bulan haram. Ini disebabkan karena fitnah. Ini disebabkan karena fitnah yang ingin dikekalkan oleh orang-orang kafir Mekah, seperti kesyirikan, kekufuran, menghalang umat Islam menjalankan perintah Allah mereka dengan aman adalah lebih berbahaya daripada memerangi mereka walaupun dalam bulan haram atau dalam tanah haram atau di dalam ihram. Mengekalkan umat Islam beribadat dengan penuh aman adalah lebih utama daripada memerangi mereka. Itu antara lain, barangkali kita pernah dengar, al-fitnatu asyaddu minal qatli. Fitnah adalah lebih dahsyat daripada membunuh. Fitnah di sini maksudnya apa?
cobaan. Cobaan orang-orang kafir ingin mengganggu. Betul tak umat Islam ketika berada di Makkah, mereka selalu disiksa? Pernah tak dengar cerita Bilal yang ditelanjangkan lalu dibaringkan di padang pasir yang sedang panas, lalu diletakkan batu besar di atas perutnya, disebat kalau tidak mau kembali ke agama nenek moyang menyembah berhala, termasuk fitnah tak? Bila itu diteruskan oleh orang-orang kafir menyiksa umat Islam sehingga umat Islam tidak dapat menjalankan syariat agama, turun ayat, fitnah itu lebih berbahaya daripada membunuh. Maknanya orang kafir yang ganggu itu bunuh saja, asalkan kamu boleh rasa aman dalam beramal. Boleh faham maksud itu? Bukan istilah memfitnah biasa ni, bukan itu. Persepsi kita bila disebut fitnah kan mereka-reka cerita-cerita yang kita bukan itu. Bukan. Fitnah di sini iaitu siksaan-siksaan terhadap umat Islam. Ini Ustaz tidak bermaksud demikian. Andai kata tanah air kita ternyata orang kafir nanti berbuat perkara-perkara yang membuat kita susah hendak melaksanakan agama Islam, sampai ke peringkat tak dalam arahan ini supaya kita perlu usir orang-orang kafir? Itu maksud ayat ini khas untuk Mekah saja ke? Tidak. Bagi Ustaz, ayat ini umum. Lain halnya bila kita dalam keadaan tidak mampu. Bila ada kemampuan, usir. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan. Adapun maksud ungkapan dan pada suatu yang patut dihormati berlaku hukum qisas. Nah, apa pula? Hadirin dan hadirat, persepsi kita bila disebut qisas, apa dia? Siapa yang membunuh, dia dibunuh. Betul tak? Kalau hudud biasanya mencuri potong tangan, bila berzina dirajam. Tapi qisas, persepsi kita, siapa yang membunuh cukup saksi, maka dia dibunuh. Maksud ayat ini bukan begitu. Ustaz ulang. Pada sesuatu yang patut dihormati berlaku hukum qisas. Maksudnya pada semua perkara yang kita dilarang mencemarinya berlaku padanya hukum qisas, iaitu balasan yang setimpal. Apa makna qisas? Balasan yang setimpal. Membunuh, dibunuh. Tapi bukan hanya setakat itu. Maksudnya pada semua perkara yang kita dilarang mencemarinya berlaku padanya hukum qisas, iaitu balasan yang setimpal. Qisas ini dia sama akar katanya dengan kisah. Apa makna kisah? Cerita, story. Bila pengalaman lama kita ceritakan hari ini, pengalaman waktu muda dulu, kita cerita hari ini, sebiji macam yang kita alami dulu, kan maknanya ada serupa. Boleh faham? Serupa. Itu namanya kisah. Cerita. Bukan cerita yang direka-reka. Yang dulu kita ulang balik ceritanya. Itu namanya kisah. Oleh sebab itu kerjanya membunuh. Bukti cukup. Dia dilakukan macam yang dia lakukan terhadap orang lain, terhadap dirinya dilakukan
dengan perlakuan yang serupa juga dibunuh. Boleh faham? Kita balik kepada makna asal. Nah, baru kita faham nanti apa maksudnya. Ini dia. Termasuklah sesuatu yang patut dihormati seperti tanah haram Mekah, bulan-bulan haram. Termasuk tak Mekah wajib kita hormati? Termasuk tak bulan-bulan haram yang 4 tadi wajib dihormati? Kehormatan berihram atau yang lebih umum dari itu, yaitu semua yang disuruh oleh agama agar dihormati, seperti kehormatan darah dan harta, maka kita boleh untuk membalasnya dengan balasan yang setimpal. Tuh, kalau ada orang ambil Atok punya amplifier, Atok tahu, lalu dan orangnya tahu, confirm, boleh tak pergi rumah dia ambil amplifier? Dia ambil amplifier, kita ambil amplifier dia. Boleh tak? Oh, mesti ragu lagi ya. Termasuk kisah tak itu? Ya, diambil kita punya. Tapi mesti confirm ya. Mesti confirm. Si Fulan itu agaknya dia curi barang saya. Lalu kita baru agak-agak kita pergi rumah dia ambil barang dia. Tak boleh. Mesti confirm. Macam mana caranya? Coba kita teruskan. Oleh sebab itu, sesiapa yang menyerang kamu, umat Islam, sesiapa yang menyerang kamu, hai umat Islam, dalam bulan haram atau di tanah haram, maka kamu diperbolehkan menyerang mereka pada bulan dan tempat tersebut sebagai qisas. Tahun terakhir Ustaz belajar di Arab Saudi. Tahun terakhir 1979 Masjidil Haram di dikepung, ditakluk oleh kelompok tertentu. Pernah dengar? Mereka mula menembak. Lalu Arab Saudi datangkan tentera juga balas tembak. Boleh tak? Itu maksudnya karena mereka sepatutnya kan tak boleh tembak dan membunuh dalam Masjidil Haram, dalam tanah haram, dalam Masjidil Haram lagi. Mereka yang mendakwa Mahdi lah, macam-macam lah, dah menggunakan senjata api. Sebagai contoh, tidak bercakap tentang ini ni. Yang sifatnya membalas boleh tak? Memulai tak boleh. Tapi kalau sudah macam itu, untuk menyelamatkan jemaah haji yang sekian ramai yang ditawan, terpaksa tembak-menembak kepada yang menyandera. Ini terjadi, betul-betul terjadi tahun 79. Begitu juga jika membunuh, melukai dan sebagainya, juga termasuk dalam bab ini. Jika mengambil harta seseorang secara batil, maka kita diperbolehkan mengambil kembali harta orang tersebut sebagai balasan. Ini yang tadi itu. Hanya dalam hal ini para ulama berbeza pendapat. Ini yang kita nak tengok. Apa pendapat para ulama? Apakah orang yang mempunyai harta yang diambil secara batil tersebut diperbolehkan mengambil kembali jumlah hartanya yang telah diambil atau tidak? Ini dia. Layak tak mengambil balik?
Menurut pandangan ulama yang lebih kuat, ini pandangan yang lebih rajih, sekiranya sebab-sebab haknya itu nyata atau jelas, maka dia diperbolehkan mengambilnya. Seperti seorang isteri diperbolehkan mengambil harta suaminya menurut ukuran yang patut dan wajar jika suaminya enggan memberi nafkah. Balik, hati-hati. Dan ibu-ibu, ini berita gembira, boleh ambil, sebab itu memang hak. Betul tak menjadi kewajiban suami menyara? Tapi ibu-ibu kena ingat ya, bagi suami yang tak menyara saja, bagi suami yang beri nafkah saban bulan dengan cukup, tak boleh. Tetapi jika sebab-sebab haknya masih samar-samar atau tidak jelas, seperti jika hartanya dicuri atau barang kirimannya dikhianati, maka dia tidak diperbolehkan berbuat demikian. Ini yang Ustaz maksudkan, kita perlu confirm dulu, pastikan dulu. Untuk menguatkan, isteri mengambil harta suami tanpa izin dibolehkan. Pernah dengar tak kisah tentang Hindun? Ibu-ibu, bapak-bapak tak ingat. Ibu-ibu ingat tak? Jangan sampai lupa ini kisah Hindun. Hindun mengadu, "Ya Rasulullah, suami saya Abu Sofyan itu kedekutnya, na'udzubillah. Balik-balik tak makan. Biaya dapur tak dikasih. Biaya anak-anak juga tak dikasih." Lalu Hindun tanya, "Boleh tak saya ambil hartanya tanpa sepengetahuannya?" Apa jawaban Rasulullah, ibu-ibu? Nah, itu dia. Dia faham betul itu, ibu-ibu. Kata Nabi, "Ambillah secukupnya." Ada kata secukupnya lagi. Maknanya jangan lebih-lebih lah, Bu. Ambillah secukupnya. Hadis itu membawa pengajaran apa? Selain kebolehan mengambil, boleh menceritakan aib seseorang bila kita ingin mendapat fatwa. Dari mana kita dapat tahu itu? Rasul tidak melarang Hindun sambil mengatakan, "Jangan sebut aib suami. Kau kata suami kedekut, tak elok." Nabi tak sebut. Maknanya Nabi bolehkan tak? Sebab macam mana nak dapatkan fatwa bila tak dicerita? Sebagaimana isteri lebam-lebam umpamanya dibelasah, didera oleh suami, dan tidak diberi nafkah, lalu menceritakan kepada Tuan Qadi, Tuan Mufti. Tuan Mufti tidak beri penjelasan macam mana, tak tahu perkara. Boleh faham maksudnya? Selain daripada itu, juga dibolehkan mengambil harta yang, betul tak? Hak isteri itu confirm ada pada suami. Hak saraan, betul tak? Yang macam itu tu boleh. Tetapi sekedar kita hanya menduga-duga, jangan-jangan dia yang ambil. Atau kita titip barang berharga sebelum balik kampung, tiba-tiba tempat orang yang kita titip, jiran kita kata, "Oh, barang itu dah hilang, dicuri orang." Kita ragu-ragu, tak boleh kita ambil barangan dia sebagai ganti. Sebab itu perkara boleh jadi betul, boleh jadi tidak. Yang macam itu tidak boleh. Okey. Hakikat ini diperbolehkan oleh lanjutan ayat. Hakikat ini diperbolehkan oleh lanjutan ayat. Oleh sebab itu, barang siapa yang menyerang kamu, maka seranglah dia seimbang dengan serangannya terhadapmu. Dia memberi
isyarat kebolehan dah, kebolehan. Ayat ini adalah tafsiran daripada sifat qisas. Ayat ini adalah tafsiran bagi sifat qisas yang dimaksudkan, yakni pembalasan yang diperbolehkan mestilah setimpal atau serupa, tak boleh lebih. Allah Subhanahu wa taala berfirman. Ustaz teruskan dulu. Kita dilarang membalas dengan balasan yang melampaui batasan yang dibolehkan. Oleh itulah maka Allah Subhanahu wa taala mengakhiri ayat tersebut dengan firman-Nya. Tolong ulangi, wattaqullaha wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Dan bertakwalah kepada Allah dan ketahuilah bahawa Allah beserta orang-orang yang bertakwa. Dalam surat Yunus, Ustaz lupa ayatnya ayat berapa, tapi bunyinya macam ini. Terjemahan. Balaslah olehmu perbuatan jahat seseorang kepadamu dengan balasan yang serupa. Ustaz ulang. Balaslah perbuatan jahat seseorang padamu dengan balasan yang serupa. Namun jika kamu memaafkan, itu adalah lebih baik. Sesungguhnya Allah tidak suka pada orang-orang yang zalim. Ustaz ulang. Kemudian Ustaz minta tolong ambil ada berapa hukum di dalamnya. Balaslah kejahatan orang padamu dengan balasan yang setimpal. Namun jika kamu memaafkannya, itu adalah lebih baik bagimu. Dan Allah tidak suka pada orang-orang yang zalim. Ada berapa hukum? 3 hukum. Bila A tempeleng B 2 kali, lalu B tempeleng balas A 2 kali, itu namanya adil. Adil. Bila tempeleng 2 kali, dia tak balas, dia maafkan, namanya kemaafan. Allah tidak suka pada orang zalim. Dia terima 2 kali, dia balas 10 kali. Zalim. Boleh faham tak? Lihat tu dalam ayat pendek itu ada 3 hukum. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini ada kaitan dengan Hindun juga. Hindun ini isteri pembesar Abu Sufyan, adalah setaraf dengan Abu Jahal, Abu Lahab dalam memerangi Rasul. Coba nasib beliau baik. Abu Jahal, Abu Lahab mati kafir, dia masuk Islam. Isteri Abu Sufyan inilah Hindu. Pakcik Rasul Hamzah kan mati dalam perang Uhud. Hindun belah perutnya, dimakan hatinya. Rasul sallallahu alaihi wasallam ingin balas dendam karena pakciknya bukan saja dibunuh tetapi terburai perutnya, katanya dimakan hatinya oleh Hindun. Wallahu a'lam. Rasul sangat marah dan ingin membalas.
turun ayat, engkau berhak membalas setimpal dengan apa yang mereka lakukan, wahai Muhammad. Tetapi jika engkau maafkan, itu adalah lebih baik. Langsung saja reda kemarahan Rasul dan maafkan. Pernah dengar cerita? Jadi sebabnya, pernah dengar tak gelaran untuk Hamzah? Sayyidul Syuhada, penghulu semua orang-orang yang mati syahid. Itu tuh uncle Rasul berapa orang ketika Rasul diangkat jadi Rasul? Ada berapa uncle Rasul yang masih hidup ketika baginda diangkat jadi Rasul umur 40? Berapa? 4, betul? Semuanya Islam ke? Tak, 2 kafir sampai mati, 2 Islam. 2 Islam, Hamzah dan Abbas. 2 kafir sampai mati kafir, Abu Lahab, Abu Talib. Bukan Abu Jahal ya. Abu Jahal orang lain. Abu Jahal itu Umar, bukan Umar ibn Khattab. 2 Umar yang paling teror zaman itu menentang Rasul. 2 Umar. Selain Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Sufyan, 2 Umar. Rasul sallallahu alaihi wasallam sampai berdoa karena tak tahan karenah mereka. Ya Allah, tolonglah beri hidayah kepada salah seorang dari 2 Umar ini. Jangan tanya Ustaz, mengapa Ustaz Nabi tak minta 2-2? Pastikan masuk syurga dulu, tanya Rasul di sana nanti. Akhirnya yang dapat hidayah Umar ibn Khattab. Umar bin Hisham. Satu lagi Umar bin Hisham. Dialah yang mendapat gelaran Abu Jahal, bapak bodoh. Dan karena kezalimannya, sampai Nabi sebut, tolong ikuti, Abu Jahlin Fir'aunu hadhil ummah. Abu Jahal itu Fir'aun umat ini. Nampak tak? Fir'aun kan yang paling ganas dengan Musa. Abu Jahal ini setara dengan Fir'aun oleh Nabi. Jadi Abu Jahal ini nama glamour lah. Nama sebenarnya Umar bin Hisham. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, kita berbalik kepada ayat. Ustaz ulang sekali lagi. Ada berapa hukum tadi di dalam ayat 3? Balaslah kejahatan orang kepadamu dengan balasan yang setimpal. Maknanya ada tak kebolehan membalas? Ada. Tapi jika kamu maafkan, itu adalah lebih baik bagimu. Sesungguhnya Allah tak suka pada orang zalim. Di situ ada 3 hukum. Jiwa manusia biasanya tidak selalu berada pada batasan yang semestinya ketika mereka membalas penganiayaan orang terhadapnya. Oleh itu, Allah SWT menyuruh mereka agar bertakwa kepadanya. Takwa maknanya berada dalam batasan-batasan yang telah ditetapkan oleh Allah dan tidak melampaui batas. Allah mengkhabarkan bahwa Dia senantiasa bersama orang-orang yang bertakwa. Innallaha ma'al muttaqin. Sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang bertakwa. Barangkali ibu-ibu dan bapa sekalian pernah belajar dalam akidah dengan Ustaz Safwan makna bersama. Ada berapa macam makna Allah bersama makhluk? Bila kita buka
ilmu akidah, ada satu bab namanya, tolong ikuti, Babul Ma'iyah. Bab kebersamaan Allah dengan makhluk. Allah bersama makhluk. Allah bersama makhluk terbagi dua. Tolong ikuti. Al-Ma'iyyatul Ammah, Al-Ma'iyyatul Khassah. Kebersamaan Allah secara umum dan kebersamaan Allah secara khusus, khas. Babul Ma'iyah, bab kebersamaan Allah dengan makhluk. Al-Ma'iyah, bagi dua. Al-Ma'iyyatul Khassah, Al-Ma'iyyatul Al-Ma'iyyatul Ammah. Tolong ikuti. Al-Ma'iyyatul Khassah, Al-Ma'iyyatul Ammah. Bila disebut Al-Ma'iyyatul Ammah, kebersamaan Allah secara umum, Allah bersama semua makhluk. Apakah makhluk itu Muslim? Apakah makhluk itu kafir? Apakah makhluk itu manusia, jin, malaikat, binatang? Allah bersama. Cuma Al-Ma'iyyatul Ammah ini, yang bawah ini, dia terbatas kepada Allah mengetahui, Allah melihat, Allah mendengar, Allah berkuasa. Betul tak Allah mengetahui apa yang dibuat oleh orang Islam saja ke, atau oleh orang kafir juga? Allah tahu semua. Allah tahu apa yang dilakukan oleh manusia saja ke, atau Allah juga tahu apa yang malaikat buat, yang jin buat, yang binatang buat? Semua. Itu mengetahui. Termasuk tak juga melihat, mendengar, berkuasa, menghidupkan, mematikan, memberi sakit, memberi kesehatan? Semua itu namanya Al-Ma'iyyatul Ammah. Kita fokuskan pada empat lah. Mengetahui, melihat, mendengar, berkuasa. Ini yang paling utama. Al-Ma'iyyatul Ammah untuk orang tertentu atau am? Untuk orang untuk makhluk tertentu atau ammah? Ammah, semua. Tetapi apabila kebersamaan Allah untuk orang-orang tertentu, dia dipanggil Al-Ma'iyyatul Khassah. Al-Ma'iyyatul Khassah ni senangnya, selain yang empat itu, tambah satu saja lagi. Pertolongan Allah. Pertolongan Allah. Tentu para jemaah ingin tanya, siapa orang-orang khas itu, Ustaz? Selain Allah tahu, dengar, mengetahui, melihat, berkuasa terhadap mereka, tapi Allah juga pada masa yang sama tolong mereka. Pertama sekali para nabi dan rasul. Yang kedua para wali-wali Allah.
Yang ketiga, orang-orang yang sabar. Pernah dengar tak ada ayat innallaha ma'as sabirin? Orang sabar termasuk orang khas ke atau am? Khas. Maknanya siapa yang sabar Allah tahu. Siapa yang bertakwa Allah tahu. Tapi bukan hanya sekedar Allah tahu, Allah lihat, Allah dengar, tapi juga Allah tolong orang yang bertakwa, tolong orang yang sabar, tolong orang yang ikhlas, tolong orang yang berbuat baik. Jadi berbalik kepada ayat, tolong ikuti. Innallaha ma'al muttaqin. Sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang bertakwa. Kita hendak kategori orang yang bertakwa ni ke dalam al-ma'iyatul amma atau khasa. Khasa yang bukan saja Allah tahu siapa yang bertakwa, Allah lihat, Allah mendengar, Allah berkuasa, tapi Allah juga akan tolong. Tolong ikuti. Innallaha ma'as sabirin. Innallaha lama'al muhsinin. Sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang berbuat ihsan. Ini termasuk musalla al-ihsan. Amin, amin. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, boleh faham ini? Oleh sebab itu Ustaz selalu beritahu pada jemaah, kalau awak ingin mendapat pertolongan Allah, jadi dan berusaha sajalah untuk jadi orang-orang khas. Apa dia orang-orang khas, Ustaz? Allah sebut dalam Quran, jadilah orang takwa, jadilah orang yang sabar, jadilah orang yang berbuat ihsan. Betul tak? Maknanya dengan bersikap demikian, betul tak? Bermakna kita mengundang pertolongan Allah. Yes. Ustaz ulang sekali lagi. Dalam ilmu akidah ada satu bab yang namanya babul apa tadi? Al-ma'iyah. Babul ma'iyah. Bab kebersamaan Allah dengan makhluk. Kebersamaan Allah terhadap makhluk terbagi berapa tadi? Dua. Ada al-ma'iyatul ammah, iaitu Allah bersama semua dengan makna Allah melihat, Allah mendengar, Allah mengetahui, Allah berkuasa. Dan satu lagi al-ma'iyatul khasa, iaitu Allah bersama dengan orang-orang khas. Ustaz buat contoh. Ingatlah ketika kamu berdua di dalam gua. Ada tak ayat itu? Sempena Rasul berhijrah. Ingatlah ketika kamu berada berdua di dalam gua. Lalu kamu katakan kepada rakanmu, la tahzan, innallaha ma'ana. Jangan sedih, sesungguhnya Allah bersama kita. Siapa, walaupun tak disebut namanya, siapa dia yang bersama Rasul itu? Abu Bakar As-Siddiq. Betul tak? Lalu Nabi kata Abu Bakar, jangan sedih, Allah bersama kita. Nah, Abu Bakar dan Rasul termasuk al-ma'iyatul ammah atau khasa. Layak tak mereka mendapat pertolongan Allah? Walaupun orang kafir sudah dekat, mereka tetap tidak nampak Rasul dan Abu Bakar. Sebenarnya Rasul dan Abu Bakar sudah di depan orang kafir. Adapun cerita adanya burung merpati, adanya cerita burung merpati mengeram, ada sarang laba-laba, tidak ada asas yang kuat. Semuanya itu hadisnya tidak kuat. Yang betul itu mereka sebenarnya
di hadapan Rasulullah dan Abu Bakar, tapi Allah dah tutup. Itu menurut Syekh Nasruddin Albani, Allah berkuasa berbuat demikian. Lalu beliau bawa satu kisah. Pada suatu hari Abu Lahab, isteri Abu Lahab berjalan di kota Mekah. Rasulullah duduk bersama Abu Bakar. Setelah turunnya surat Tabbat Yada Abi Lahab. Masih ingat tak surat Tabbat Yada Abi Lahab? Adalah surat yang menyebut tentang kecelakaan Abu Lahab. Betul tak? Dan istrinya penyebar fitnah. Kelak istrinya di akhirat akan dikalung dengan tali dari api neraka. Jadi dengan turunnya ayat itu, isteri Abu Lahab yang bernama Ummu Jumail sangat marah. Lalu nampak pada satu hari Ummu Jumail berjalan, Abu Bakar nampak, ya Rasulullah, Ummu Jumail berjalan menghala ke arah kita, habislah kita. Boleh faham? Apa kata Rasul? Jangan takut ya Abu Bakar, dia tidak akan dapat melihat aku. Lalu Rasul baca ayat-ayat tertentu. Ummu Jumail lihat Abu Bakar, ya Abu Bakar, rakanmu itu telah mengatakan suamiku celaka, aku masuk neraka. Siapa dia cakap begitu? Dia marahi Abu Bakar. Abu Bakar tanya balik, kau tak lihat ada orang lain ke bersamaku? Jangan mengarutlah mana ada orang lain. Menunjukkan apa? Allah lindungi Rasul daripada dilihat, padahal depannya. Jangan tanya Ustaz, ya Rasul baca ayat apa? Ustaz sendiri tak tahu. Ustaz sendiri tak tahu. Paling ayat custom. Nak menceritakan ini, betul tak Rasulullah Abu Bakar adalah termasuk ke dalam jenis apa? Al-Ma'iyatul Khasah. Ingin mendapat pertolongan Allah, ucap itu caranya. Sabarlah, bertakwalah, ikhlaslah, ihsanlah. InsyaAllah Allah akan beri kita pertolongan. Kita teruskan dengan ayat berikut. Tolong ikuti. Wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahluka. Wa anfiqu fi sabilillahi wa la dan belanjakanlah harta bendamu di jalan Allah, dan janganlah kamu menjatuhkan dirimu sendiri ke dalam kebinasaan. Dalam ayat ini Allah menyuruh umat Islam agar menafkahkan atau membelanjakan hartanya di jalan Allah, yaitu semua jalan yang boleh membawa kepada kebajikan, seperti membantu orang miskin, anak yatim, kaum kerabat yang memerlukan, dan orang-orang yang berhak untuk disara hidupnya. Dan yang paling utama dari semua bentuk infak tersebut ialah membelanjakan harta benda kita untuk tujuan jihad atau berjuang di jalan Allah. Inilah yang disebut jihad dengan harta. Hukumnya wajib sebagaimana wajib berjihad dengan diri atau badan. Membelanjakan harta untuk tujuan jihad di jalan Allah seperti ini sangat besar faedah dan kebaikannya. Selain berguna untuk memperkuat Islam dan umatnya, infak juga berguna untuk menghancurkan kesyirikan dan kekufuran. Jihad di jalan Allah tidak dapat dijalankan dengan sempurna tanpa infak harta. Peranan infak harta dengan jihad bagaikan peranan roh bagi badan.
Yang satu tidak akan wujud tanpa yang lain. Oleh sebab itu, sikap mengabaikan kewajiban infak fisabilillah berarti mematikan jihad, dan secara tidak langsung juga bermakna reda dikuasai oleh musuh-musuh Islam. Itu sebabnya kita dapati mana-mana ayat selalu tak dihubungi berjihadlah dengan harta dan dirimu. Ada tak? Selalu digandingkan. Sebab diri saja bila tidak ada harta susah juga. Oleh sebab itu kita berjihadlah sesuai dengan kemampuan. Dan atas sebab inilah maka lanjutan ayat tersebut ialah jangan kamu jatuhkan dirimu sendiri dalam kebinasaan. Nah, apa maksudnya pula? Maksudnya orang-orang mukmin diperintahkan membelanjakan harta kekayaannya untuk berjihad di jalan Allah, dan dilarang menjatuhkan dirinya ke dalam jurang kebinasaan karena kebakhilannya. Jika suatu kaum menghadapi peperangan sedangkan mereka yang mempunyai harta bersikap bakhil, tidak mau membiayai peperangan itu, maka perbuatannya itu berarti membinasakan diri mereka sendiri. Boleh tak? Boleh tak? Orang yang ada harta tak mau support untuk orang Islam beli harta, beli senjata. Betul tak akhirnya yang bakhil ni juga akan musnah, diserang oleh musuh. Sebab ada harta tak pun diinfak. Menghadapi jihad dengan tidak ada persiapan dan persediaan yang lengkap. Berjihad bersama-sama dengan orang-orang lemah iman, dan kemahuannya hanya akan membawa kepada kebinasaan. Abu Ayyub Al-Ansari berkata, ayat ini diturunkan kepada kami orang-orang Ansar, yaitu setelah Allah meninggikan agamanya dan menolong Rasulnya, maka ada antara kami yang berbisik-bisik sesama kami. Nah, apa dia? Kata orang-orang Ansar, sesungguhnya harta kita sudah banyak yang musnah, dan Islam pula sudah begitu tinggi dan pengikutnya sudah ramai. Oleh itu marilah bermula dari sekarang kita tumpukan saja kegiatan kita pada usaha memulihkan ekonomi kita saja. Jangan infak lagi, kan itu maksudnya. Jangan bantu lagi Islam, sebab Islam sudah kuat. Lalu Allah Subhanahu wa taala sempena peristiwa itulah turunkan ayat ini sebagai bantahan terhadap apa yang kami telah katakan. Boleh faham Ustaz? Sebab bila orang Islam di Madinah, mana ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian yang lebih kaya? Orang Madinah ke atau muhajirin yang datang? Orang Madinah ke, orang tempatan, atau muhajirin yang dari Mekah? Mana yang lebih kaya? Orang Madinah. Sebab orang muhajirin yang berhijrah dari Mekah ke Madinah, walaupun kaya di Madinah, kan semuanya ditinggalkan. Takkan hijrah dengan kebun korma, takkan hijrah dengan onta, hijrah saja sembunyi-sembunyi. Oleh sebab itu bila orang Mekah, orang Madinah sudah merasa Islam dah kuat, tak payahlah kita infak lagi. Betul tak? Serangan demi serangan daripada musyrikin Mekah boleh menghancurkan Madinah zaman itu kalau tidak ada pertahanan. Itu maksudnya. Atas sebab itulah maka Allah turunkan ayat di atas. Dan belanjakanlah harta bendamu di jalan Allah. Jadi maksud ayat ini ialah kebiasaan akan muncul, kebinasaan akan muncul dengan sendirinya jika kita hanya menumpukan perhatian pada pengumpulan dan memperbanyak harta dan meninggalkan jihad fisabilillah. Hadis riwayat Imam Abu Dawud, Tirmizi, Ibnu Hibban, Al-Hakim, dan hadis-hadis sahih menurut Ibnu Hibban. Menurut Syekh Abdul Rahman bin Nasir As-Sa'di, yang dimaksudkan dengan menjatuhkan diri ke dalam kebinasaan sangat luas maknanya. Antara lain meninggalkan jihad fisabilillah. Meninggalkan jihad fisabilillah. Yang pertama, mengabaikan infak fisabilillah
Yang kedua, meninggalkan apa yang disuruh oleh Allah. Yang ketiga, melanggar larangan Allah. Yang keempat, berada pada tempat yang berbahaya, seperti di tempat yang banyak terdapat binatang buas atau ular yang berbisa dan lain-lain. Ini sebelum kita sebut secara lebih meluas. Kalau Ustaz merasa serangan Kristian menjadi dibatal, munculnya Qadiani Syiah semakin kuat, lalu ada usaha nak buat collection lah, nak buat sekolah, selamatkan budak-budak miskin daripada diambil oleh Kristian. Termasuk tak jihad fisabilillah? Kita menolong membuat binaan, datangkan guru. Termasuk tak itu juga jihad fisabilillah yang dimaksudkan? Itu maksudnya. Bila orang-orang yang berada tak mau support, binasalah. Itu maksudnya. Jangan campakkan tanganmu di dalam kebinasaan. Termasuk luas. Usaha Datuk dengan harta yang ada, renovation rumah, buat musalla, ajak masyarakat, mari kita belajar bersama. Termasuk tak untuk menyelamatkan paling kurang diri dan keluarga masing-masing? Yes, termasuk. Dia termasuk ini tu. Maksud Ustaz, ya, kita yang support, memberi kerjasama ni, semua maknanya kita infak fisabilillah. Ke arah itu tu sebenarnya. Para ulama juga menggunakan ayat ini sebagai dalil atau hujah untuk mengharamkan menghisap rokok. Amin. Datang sini rupanya. Para ulama, ya, bukan Ustaz tau. Mereka gunakan ayat ini untuk mengharam rokok atau yang sejenis dengannya, karena sudah disepakati oleh para doktor bahawa merokok sememangnya boleh merosakkan kesihatan, wallahu a'lam. Dan karena membelanjakan harta di jalan Allah termasuk dalam salah satu cabang ihsan, lalu Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita orang-orang yang beriman agar berbuat ihsan secara umum. Nah, kalau Ustaz boleh luaskan sedikit, jangan campakkan dirimu dalam kebinasaan. Termasuk tak racing, speedy. Berapa banyak kita tengok ni? Maybe Club, ya, menjadi-jadi kita tengok. Ya, tolong nasihatkan sedikit. Bukan membahayakan diri saja, orang lain yang tak bersalah akhirnya. Cuba tengok macam mana yang di 2 hari yang lalu itu, melambung budak itu dilanggar oleh Myvi di Putrajaya. Tak tahulah salah siapa, tapi begitulah lajunya boleh mengakibatkan. Termasuk tak di dalam jangan campakkan dirimu dalam kebinasaan? Ini dia maksudnya, luas. Dan karena membelanjakan harta di jalan Allah termasuk dalam salah satu cabang ihsan, lalu Allah menyuruh kita orang-orang yang beriman agar berbuat ihsan secara umum. Tolong ikuti ayat yang terakhir. Wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Dan berbuat baiklah karena Allah menyukai orang-orang yang berbuat baik. Perintah berbuat baik atau ihsan dalam ayat ini bersifat umum dan mencakupi semua jenis ihsan, termasuk ihsan dalam harta, mal, ihsan dalam kedudukan, jah, ihsan dalam pertolongan, syafaat, ihsan dalam menyuruh ma'ruf, ihsan dalam mencegah kemungkaran, ihsan dalam mengajar ilmu yang berguna, dan termasuk juga di dalam ayat ini ihsan dalam menziarahi pesakit, ihsan dalam beribadat dan sebagainya. Hatta menziarahi pesakit perlu ihsan.
Jangan duduk lama-lama. Sudahlah dia tu resah, diajak berbual terus. Ada tak sampai pesakit-pesakit tertentu tak mau orang lain tahu, takut diziarahi? Karena apa? Sebab biasanya ada orang yang ziarah tu, dia bukan kira sangat keadaan orang yang sakit. Itu sebabnya terpaksa kadang-kadang pihak hospital kan membatasi orang yang ziarah. Oleh sebab itu, kalau kita ziarah, biar sebentar saja cukup, nampakkan muka dan doa. Jangan duduk terlalu lama. Kita teruskan, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sebenarnya ihsan adalah dituntut dan diwajibkan dalam semua keadaan. Ini sebagaimana sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tolong ikuti. Innallaha katabal ihsana ala kulli syai'. Fa idza qataltum fa ahsinul qatlah. Wa idza dzabhtum fa ahsinuz dzabha. Wal yuhidda ahadukum syafratahu wal yurih dzabihata. Sesungguhnya Allah telah mewajibkan berbuat ihsan atas segala sesuatu. Apabila kamu membunuh, maka berbuat ihsanlah dalam pembunuhan. Dan jika kamu menyembelih, maka berbuat ihsanlah dalam penyembelihan. Dan hendaklah salah seorang kamu menajamkan mata pisaunya, dan hendaklah dia melapangkan atau melegakan binatang sembelihan. Lihat tu, ihsan ni disuruh dalam semua hal. Betul tak yang sangat popular ihsan ini hanya terhadap ibu bapa? Kita disuruh ihsan tak dengan tetangga? Ya, ihsan dalam semua hal. Ketika menyembelih pun mesti ihsan. Hadirin dan hadirat, ketika membunuh, ada tak binatang-binatang tertentu yang kita boleh bunuh? Ada tak? Ada. Umpamanya ular, apalagi cicak, apalagi lipas, boleh dibunuh. Tikus boleh tak? Boleh. Tapi jangan pula tikus yang masuk dalam sangkar. Kita cucuk-cucuk dulu dengan benda tajam, perah limau, perah cabai, garam, sampai dia, atau kita bakar dia, semua tak boleh. Kalau nak bunuh dia, bunuh sekali saja. Tapi tak boleh dizalimi, maksud Ustaz. Jadi sungguh tepat tu namakan musalla al-ihsan. Tolong ikuti firman Allah, innallaha lama'al muhsinin. Ayat lengkapnya, ingat Datuk selalu dan semua, ayat akhir dari surat Al-Ankabut. Tolong ikuti. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wallahu lama'al muhsinin. Coba pastikan innallaha atau wa innallah, ya, wa innallaha lama'al muhsinin. Walladzina jahadu fina, orang-orang yang bersungguh-sungguh pada jalan kami, pasti kami akan beri mereka jalan, pasti kami akan tunjuki mereka jalan-jalan kami itu. Ini sesuai sangat dengan apa yang Datuk tulis dalam WhatsApp.
Antara mendengar saja YouTube di rumah, layari internet, dengan datang ke kelas, beza tak? Siapa yang lebih menampakkan kesungguhan? Ini ayat Datuk ni. Tuh, ingat ayat ini. Barang siapa yang bersungguh-sungguh pada jalan kami, attend kelas seperti ini, tinggalkan rumah, tinggalkan tidur siang untuk datang ke majlis ini. Nampak tak kesungguhan kita pada jalan Allah? Sebagai balasan, pasti kami akan tunjuki mereka jalan-jalan kami itu. Nah, yang terakhir, wa innallaha lama'al muhsinin, dan sesungguhnya Allah sungguh-sungguh bersama orang-orang yang berbuat ihsan. Ustaz nak jelaskan sedikit. Innallaha ma'as sabirin. Betul tak? Innallaha ma'al muttaqin. Maknanya Allah bersama orang-orang yang sabar. Sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang, tapi untuk muhsinin, innallaha la ma'al muhsinin. Ada apa kelebihannya? Lam. Maknanya inna ini bahasa Arab dipanggil huruf litakid, confirm. Lam ini sekali lagi confirm, 2 kali disebut. Di sini kan hanya sekali saja, tak ada lam pendek. Innallaha ma'as sabirin, innallaha ma'al muttaqin. Di sini innallaha la ma'al muhsinin. Maknanya sesungguhnya Allah sungguh-sungguh bersama orang yang berbuat ihsan. Dapat faham? Dia ada kelebihan tersendiri, muhsinin. Boleh faham? Dia sama dengan ketika Allah menyebut, tolong ikuti, innal insana lafi khusrin. Sesungguhnya setiap manusia, sungguh-sungguh, lam pendek itu depan fi, sungguh-sungguh di dalam kerugian. Sama ni, ini tambah lam, ini tambah lam, 2 kali sungguh-sungguhnya. Sesungguhnya manusia sungguh-sungguh di dalam kerugian, kecuali mereka yang ada berapa sifat? 4. Alladzina amanu, iman, wa amilus salihati, amal saleh, wa tawasaw bil haq, berdakwah, mengajak orang kepada kebenaran, dan yang terakhir wa tawasaw bis sabr, dan mengajak orang dengan penuh kesabaran. Yang ada 4 sifat inilah yang akan bebas dari kerugian. Kalau tidak, sungguh-sungguh rugi, 2 kali sungguh-sungguhnya. Macam itulah Allah hendak gambarkan betapa tingginya orang yang berbuat ihsan ini. Sungguh-sungguh Allah bersama di sini muhsinin, termasuk al-mahiyatul ammah atau khasah. Bukan sekadar Allah tahu siapa muhsinin, Allah lihat, tapi Allah tolong dan bantu orang yang berbuat ihsan. Boleh faham ya? Kita tak jelaskan ayat Quran tu kena macam ini. Ini kan namanya tadabbur Al-Quran. Dia lebih halus lagi daripada tafsiran biasa. Kita kaji satu demi satu tu, betul tak? Semua huruf dalam Quran itu dia ada makna tersendiri, ada rahsia. Kita coba ungkapkan semampu yang boleh. Hadirin dan hadirat, belum asar ke kita? 3-4 minit. Okey. Ada apa-apa yang kalau boleh kita salat asar bersama lah ya. Innallaha ma'as sabirin. Ada apa-apa pertanyaan ibu-ibu? Tak ada. Kalau tak ada, kita boleh ambil wudu. Nah, azan. Alhamdulillah.
Sekian dulu. Assalamualaikum.